yr actores hynod dalentog a phrydferth, Shelley Rees. Diolch! Siwr wyt ti? Fi'n ffain, ydw, fi'n ffain, diolch yn fawr. Nawr te, rhan fwyaf o bobl, siŵr o fod yn nabod di fel Stacey. Stacey ni. Fi ffili neud yr acen, fi wedi bod yn ymarfer. Na, paid trial. Mae lot o bobl yn cael trafferth yr acen, i fod yn onest. O, Cwrllid na! Ydy hwnna'n teimlo bell nôl? Wel, oedd e bell yn ôl. 19 mlynedd bron o bod, ydw e? Ie, ond i siŵr o fod tua 4 ar 15 fyny. O, Kim! Stori fawr gyntaf gwrs gyda Anteilo Hywel Llywelyn. Ie, hync y gyfres. Athro disgybl. Fi'n gwybod, ni oedd y cynta i wneud ni. A ni'n lot o, a ni'n wedi pethau fel Waterloo Road, maen nhw'n delio o hwnna drwy'r amser. Fi'n cofio bobl ysgrifennu llythyrau ofnadw mewn, a thrawon, prif y thrawon yn gweud, bydde yna byth yn digwydd, oedd yn ofnadw. Ond Sialens. Ie. A fi oedd yn cael cysanu Andrew Taylor hyfryd. Fi gofio pawb yng Nghymru yn moyn cysanu. A fod Llywelyn ar y pryd. Ti'n cofio cwrdd Andrew Taylor am y tro cyntaf? Ie, ni wedi bod yn gwylio rhaglen wrth gwrs, ac fi'n cofio cerdded hibo'r stafell werdd, gweld Andrew mewnna, ac oedd moustache bach dy ger y pryd. Hyfryd. Briefcase glas, ac o'n i ofon achos fi'n credu oedd rhan bach yn y fi'n ffansio fe. Ond mae'n lyflu, a ni'n ffrindiau, ni dal i fod yn ffrindiau. Ond fi'n cofio ffilm o'r briodas, a gymrodd e 19 take, achos ffindes i mas yn y fan ar lle, mae enw canol Stacey oedd Stacey Doris. Ac o'n i jyst ffili gweud e. A fi'n cofio'r cyfarwyddo yn dechrau mynd yn grac, achos oedd y ddoen o'n i, o'n i'n hysterical, wir, Stacey Doris Jones. Mae'n gret. A yn priodi Hywel Meilgwn Llywelyn. Oedd rhywun yn cael hwyl fel Siwt ydych chi wein na heb werthyn. Ond na, amser ffantastig, nes i fwynhau. Siŵr bod y lot o hwyl i gael gyda Cymru Mac a Cath hefyd, wrth gwrs. A ni'n ffrindiau mawr. Mae Arwyn wrth gwrs sy'n wario Mac, mae fe dal yn y gyfres. A fi'n dipo mewn ambell waith ac yn clywed nhw'n gweud, o, mae Stacey wedi ffono o Zela newydd, sydd yn briliant. So, maen nhw'n cadw'r, dyw'r cymeriad ddim wedi marw, mae draw yn Zela newydd, dwi'n meddwl. So, wastad lle i ddod yn ôl rhywbryd falle. Ti'n meddwl? Wel, gobeithio, os ydyn nhw'n cynnig y fe. Gret. Mae studios newydd yn nhw blwyddyn nesaf. Dwlen ni fy nôl am benod neu ddwy bryd ni, achos maen nhw'n adeiladu backlot newydd, felly di ddrifo rownd y pethau. Mae lot o bethau gyffroes yn digwydd i pobl cwm. Da. Nawr te, mae yna ambell berson enwog wedi ymddangos ar Pobl Cwm. Right. Fi eisiau gwybod os wyt ti'n gwybod neu'n cofio pwy oedden nhw, felly ni roi 3 opsiwn i ti. Iawn. Ti'n dewis o'r 3, pa un ti'n meddwl? Fi'n ymddiheuro nawr os gafin nhw gyd mewn gywir. Iawn te, y rhestr cyntaf sydd gyda fi yw Adrian Chiles o'r One Show, Philip Schofield neu Gary Lineker. Pa un o rheina ti'n meddwl oedd ar y rhaglen? Ar y rhaglen? Mae un ohonyn nhw wedi bod ar Pobl y Cwm. So ti unrhyw syniad? Wedyn ni, just achos bod ni'n swnio'n random, Adrian Chiles. Cywir! Pam, oedd y One Show mlaen yn y cefndir oedd Ddim yn siŵr, sy'n syniad gyda fi. Waw. Nes i gofio hwnna hefyd, felly gys i bach o siop. Iawn. Beth am Robbie Coltrane, Robbie Savage neu Ryan Giggs? Pa un o reina? Sa'n gwybod, na. Stacey! Ti'n gofio? Sa'n gwybod, Robbie Savage. Cywir! Mae e'n gwybod. A wedyn, yr un ola, Cilla Black, Michael Aspel neu Noel Edmonds? Michael Aspel. Cywir. This is your life, wrth gwrs. Fi'n cofio ni, a Diana rhywbeth i'r Antiques Roadshow, dwi'n meddwl, so oedd Michael Aspel wedi bod yn y gyfres wedyn. Ie, fi'n cofio hwnna. Ti allan dri hwnna? Da iawn. Cof arbennig. Ti'n mynd i ddechrau ffilmio cyfres newydd. Ydw. O'r enw Alice. Ie. Just am chydig am y gyfres? Wel, sa'n gwybod lot o bod yn onest, drwy sgript fi wedi darllen. Cyfres newydd, fel wedys ti o'r enw Alice, gath i sgrifennu gan Siwan Jones. Siwan a sgrifennu Compassionata, Tair Chwaer. A wedyn, ni'n dechrau ymarfer wrthos nesaf. Dwi'n torri'n wallt wrthos nesaf, yn mynd yn brown. Mae'r tro cyntaf blynydde. Achos mae'r cymeriad i fi'n wario, Debbie, yn daclus ofnadw. A dydy Shelley ddim. So, di Gwener wrthos nesaf, fi'n torri'n wallt, lliwong wallt. Pob look. Ie, diolch. 6 mis o waith. Ffantastig sgript. Wel, y ddwy gyntaf yn ffab. Fi wrth y modd, fi'n edrych ymlaen. A mae'n siŵr bod e'n beth neis cael sgript gan rhywun sy'n mor ddylentog, Siwan Jones. Fi wastad i moyn ei sgript Siwan. Mae e just yn bleser a fi mor falch bod fi wedi cael yn newis. Actorion ffantastig arno fe fyd. Gillian
Lisa, Ifan Hugh Dafydd, Will Thomas, Sarah Gregory, Aled Pugh, crowd ffantastig o actorion. Pobl ifanc newydd yn ymddangos hefyd. Dwi'n meddwl, oes, mae fel 2 grŵp o bobl o beth fi'n deall ar hyn o bryd. A dwi gyda'r bobl hŷn! Siwd allan nhw! Ddigwyddodd na! So, ie, a mae Alice, sef Sarah Gregory'n wario Alice, mae chymeriad hi yn symud neu yn dianc oddi wrth rhywbeth yn Gaerdydd i'r gorllewin. A mae e jyst yn dangos croesdoriad o'r gymuned a'r cymeriadau sydd yn y gymuned. Wedyn mae nghymeriad i Debbie, berchen hi sy'n rhedeg siop dillad eisiau. Ww, da. A mae cyd ydi drwy'r amser, so mae eisiau fi bondo gyda Toto newydd. Pryd mae'n cael ei ddarlledu? Dim syniad. Siwr o fod blwyddyn nesaf rhywbryd, ond fi rili yn edrych ymlaen. O, wel, pob lwc ar hwnna. Diolch yn fawr. Nawr te, symud i ffwrdd o fyd gwaith. Fi'n clywed bod ti antur newydd, bod allotment gyda ti. O, mae'n ffantastig, mae'n ffantastig. Fi o'n i ar y rhestr gyda'r Allotment Society. Waw! Am 2 blynedd, a wedyn gyda ni Albert ffôn tua 2 fis yn ôl yn gweud, mae lle i chi? Ond wrth gwrs, oedd neb di plannu na, neb di wsio fers 2 mlynedd, so oedd popeth lan fan hyn, so ni wedi cael gymaint o waith cliro. Ni lan y pob weekend, mae Ngwri a Finne a Lowri, ni wrth yn boddau. Mae'r tato mewn. Lyfli. Tato i bawb. Da. Wynon, sgarlleg. Fi'n aros am god ar hyn o bryd, fi'n mor excited. Ffili aros iddyn nhw gyrraedd. Wel. Cod ffrwythau. I helpu ti ar y ffordd, ni wedi cael anreg wach i ti fan hyn. I helpu gyda'r allotment. O, mae hwnna'n ffantastig, diolch yn fawr iawn. O, fi gwybod ti eisiau rhoi neges i rhywun yn O, gyflym. ie, Penblwydd Hapus Efan Crwtyn Chwaer, sydd yn 5 ar ddydd Mawrth. So Penblwydd Hapus iawn, mwynhau diwrnod. A helo Lowri, gobeithio bod ti'n iawn. Byddai'n nôl enol. O, hwnna'n ffantastig. Pob lwc gyda'r allotment a gyda Galys. Diolch. A nawr ni weld ti nes lan. Lyfli. Diolch yn fawr iawn i Shelley Rees. Diolch.